pencucian batu manik di Lokamuksa Sang Prabu Sri Aji Joyoboyo, Menang Pagu, Kediri. Diadakan 1 tahun sekali menjelang diadakannya upacara peringatan ritual Satu Suro, dengan maksud dan tujuan untuk membersihkan batu manik yang ada di Lokamuksa Sang Prabu Sri Aji Joyoboyo, baik secara fisik maupun secara spiritual. Batu manik ini merupakan batu gilang yang berbentuk manik atau bola mata dalam bahasa Jawa, yang merupakan penggambaran kemampuan Sang Prabu Sri Aji Joyoboyo untuk melihat peristiwa yang akan terjadi ratusan tahun kemudian, yang dirangkum dalam kitab Jongko Joyoboyo, yang berisi tentang ramalan peristiwa yang akan terjadi di tanah Jawa dan Nusantara ratusan tahun setelah sepeninggal Sang Prabu Sri Aji Joyoboyo. Setelah selesai prosesi pencucian, batu manik diteruskan dengan kenduri sebagai ucapan rasa syukur telah diberi kelancaran untuk melaksanakan pencucian batu manik dan sebagai pengharapan agar semua mendapat berkah dari segala yang telah dilakukan selama prosesi.